Vous avez vu la tête de ce gros bedeau décrépit ? Allez, cache-lui les dents ! Je vois ce que tu es en train de faire, voleur ! On vous mettra en pièces ! Ne perdez pas ! Tirez sur le mari ! Cessez, mais je l'écoute. Vous avez fouillé la cathédrale ? Oui, monsieur Duchesneau. C'est la seule et unique entrée. Et nous avons payé les gardes. Bien. Maintenant qu'Arpinon est mort, je ne veux prendre aucun risque. Quand monsieur Sivert arrivera, dites-lui que je suis parti régler l'affaire avec le prêtre. Je le retrouverai à l'intérieur. S'il faut réduire la France à l'état de nullité ! Massacrez-les tous ! Abattez-les comme des chiens ! Reverendissime Pater, postulat Sancta Mater Ecclesia Catholica, ut hunc praesentem presbyterum ad onus episcopatus sublevetis. Redis sanctam, catholicam et apostolicam, unam esse veram Ecclesiam, in qua unum datur verum baptisma, et verum omnium remissio peccatorum. Anathematisas etiam omnem haeresis, extolentem sum adversus hanc sanctam Ecclesiam Catholicam. Anathematizo. Credis etiam veram resurrectionem eiusdem carnis, quae nunc gestas, et vitam aeternam. Allez ! Morte enfin ! Écartez-vous ! Credis etiam novi et veteris testamenti, legis et prophetarum et apostolorum, unum esse auctorem Deum ac Dominum omnipotentem. Credo. Haec tibi fides augetur a Domino, ad veram et aeternam beatitudinem, dilectissime frater in Christo. Amen. Tout est en place. Il a enfin entendu raison. Quelle est notre part ? 3 dixièmes. Iuventutem meam iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Ab homine iniquo et doloso erue me, quia tu es, Deus, quare me repulisti, et quare fuistis in caelo? Dum affligit me inimicus, emitte lucem tuam et veritatem. Vous voulez ? De quel côté es-tu, hein ? De quoi m'accusez-vous ?